Hello friends, welcome to Easy Base Learn YouTube चैनल। आज हम पार्ट 2 में सीखने वाले हैं 10 बर्ड्स के नाम इंग्लिश लैंग्वेज में। स्टोर्क STORK स्टोर्क। फ्लेमिंगो FLAMINGO फ्लेमिंगो। बुलबुल BULBUL बुलबुल। स्वान SWAN स्वान। हमिंगबर्ड HUMMINGBIRD hummingbird। Nightingale NIGHTINGALE nightingale। Peacock PEACOCK peacock। Woodpecker WOODPECKER woodpecker। Ostrich OSTRICH ostrich। Kite KITE kite। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.